Omuheru gw'okuhendera, ayongyera kushabira eka yaabo obusingye. Eliezer Kawempe naashabira Dorobika afiire n'omukyara we owaafiire n'abanyabuzaare be boona kandi naashabira eka ye obusingye. Kanyesigye Abel naashabira Ishenkuru Dorobiko afiire, Osbert Mwinenyina, Karoli ishe, Saveni ishenkuru n'abanyabuzaare boona abaafiire. Abashabira eka yaabo obusingye. Abaana abu yaayoreire beebembeirwe Nuwamanya Sandra. Naashabira ishenkuru obusingye, bashabira nyinenkuru ekihumuro kirungi na Veronica kandi okushaba kwabo bakurabya omu muzaire Biikira Maria. Estatuta Mbumba naashabira abaafiire aba, Doroviiko, omuhara Christine na Sikora na Brazio Mbumba ekihumuro kirungi. Ashabire eka ye obusingye. Misizi Turyahabwe Elias nashabira Doroviiko, Savenu, Vereriano, Osbert na Dononzio ekihumuro kirungi kandi ashabire eka ye obusingye. John Bukwasiizehi naashabira abaafiire aba, Ishe Doroviiko, nyina Voronika na Bahembera Herbert na Vereriano na Bonno na Tushabe Kebiri na Bendekito na boona abaafiire ekihumuro kirungi kandi ayongyera kushabira eka ye obusingye. Laburensiyo Katabe naashabira abaafiire aba, Doroviiko Omusanzire na Voronika na Vereyano na Katembure Greogratias Baryangiirahi na boona abanyabuzaare abaafiire ekihumuro kirungi kandi ashabire eka ye obusingye. Mugaso Scovia naashabira abaafiire aba, Ishenkuru Doroviiko, Voronika nyinenkuru n'abanyabuzaare boona abaafiire ekihumuro kirungi kandi ashabire eka ye obusingye. Bazibiiha Pascal naashabira abaafiire aba, Doroviiko omushanzire na Voronika omushanzire n'abanyabuzaare boona abaafiire ekihumuro kirungi. Okushaba kwe yaakurabya omu muzaire Biikira Maria Ayongyera kushabira eka ye obusingye. Gilbert Semukwano naashabira abaafiire aba, Ishenkuru Doroviiko, nyinenkuru Veronica n'abanyabuzaare boona abaafiire ekihumuro kirungi. Ashabira eka ye obusingye kandi yaabashabira misa ibiri. Okushaba kwe yaakurabya omu muzaire Biikya Maria. Ka tukwatanise n'abo omuri eki kitambo kya misa. Mwebare munonga. Nyenda nsiimeho aba church part ei mwatutwaraho kwonka nyenda kwongyera kubamanyisa ngu turi omu misa mbwenu ebi turiyo nitukora tubikore twine obujunanizibwa. Twaza aha kicweka ky'okuteekaho ebimuri nk'omuringo gumwe gw'okusiibura shwenkuru waitu, taata waitu, Shweta owaitu mbwenu omunyabuzaare buri kicweka kyona. Amaziina n'eiraka ni Andrew Mubanza kandi omu shaaha egi ninza kushaba aba kwaya ninza kushaba aba kwaya kumutwara omu maisho beitu n'omuri ebyo niinyenda mbamanyise. Ngu omukoro ogu tugwine live aha mpero zaitu Venus Online TV, Rubirizi News Center Online TV. Rekoderiho kandi eki oriyo nokora oyegyendesereze. Ka twakiire abaana be bakuteekaho ebirabyo. Abaana be aboojo nana abaishiki boona omurundi gumwe. Ebembeirwe Omwami Tibamwenda akwataniise na beine ishe. Abo nibo baana be aboojo n'abaishiki, kwonka baamanya ngu the biggest percentage boona bacura abaana be. Mbwenu bari nk'omuri 90% nibo barikusiiburwa emyaka igana. Kandi mbwenu barikureebuka gye kusiibura taata. Akazaarwa baingi, aine mwene nyina oma muzeeyi Mashenya naanishaba na famire yaawe mwije mushendekyereze mukuru waanyu Mashenya na beine sho mwije mushendekyereze mukuru waanyu. Ogwo niwe omwami Mashenya kandi Waaba nooreeba aharira rwenyini, mbwenu Mashenya niwe arikuba atsigaraho kwonka haine abamubumbatiire kukora omugyenzo ogwe kandi murungi munonga. Kandi Mashenya ninkushaba ngu ohame naiwe nooza kuhika aha igana n'obu oriba nka 98. Kandi niinyenda ku turaruga aho twakiireho ekimuri ky'omwana w'omuzigaizo, famire ya Leti Yosia Borora, famire y'omugyenzi Yosia Borora, Kashabe Ogwo niwe muzigaizo wa muzeeyi Doroviiko. Kwonka nawe nooreeba emyaka naagyezeho kuruga aha gw'okwikirizana n'okujunwa. Ee, omubangiire. N'abaana baawe boona baije, mwije mukwase maama waanyu, mushendekyereze shwenkuru, kandi nawe arikushendekyereza ishe. Beitu abantu nibashushana kandi Ruhanga nayebare kubarinda. Noreeba ngu famire egyo yoona ekiriho nekutwara gye omu maisho. Famire y'omugyenzi Tibaheerize, I think it is that name. Okay. Family ya left Tibaherize na nimbashaba ogu n'omwana waitu wa kabiri na nimbashaba nimwe mwije mushendekyereze omugurusi waitu n'abaana baawe mwije webare nibaaba abakaikuru bambashendekyereza omugurusi kwonka ekintu kyona nindeeba bariyo nibakikora kurungi munonga munonga. Ruhanga nayebare kubarinda kandi nyine amatsiko g'okumwefuuza. Twineho famire ya Kamuro FX n'abaana baawe kandi nanye mbashaba nimwe mwije muteeke ekyo buri kyanyu. Yes. Beebembirwe Omwami Hussein abaingi obu mwabaire nimumuha Innocent but we will need that name. So egyo ni family y'Omwami Tibamwenda FX n'omukyara we nibashendekyereza omugurusi kwonka n'owaaba nooreeba nooreeba ngu baakura kwonka bo bakiriho. Mwebare and I'm very happy for today you have looked smart. Mwebare kukorera shwenkuru omukoro murungi munonga. Family ya Semukwano Semukwano eh kansabe Semukwano mbwenu nyena abaija kuziika mwaba muri aha ogume nimureeba ngu waikiriza Ruhanga buri kimwe kyona oine oku orikukikora ebimuri byona noreeba byebembeirwe abazeeyi kandi nibaziika omuzeeyi kandi n'abaijukuru nabo noreeba koza twareeba ba Gilbert noreeba ngu nayo emitwe yagireka. Ya, ogwo n'omwami Semukwano n'omukyara we, reka mwemubaze ishe. Mureke omukyara aize haihi anabagambire nteegye mukorere live. Maama arahi? Ari? Eh, okay, fine, fine. Webare. Egyo ni family ya Semukwano, waaba nomureeba noreeba ngu orikugaana nawe orikwesiima. Webare. Ya, Semukwano yarugayo. Family ya Levi Byekwaso. Led by Vangelista. Famire y'omugyenzi Byekwaso kandi ebembiirwe omukyara Vangelista n'abaana baawe. Webare munonga. Yes, abo n'abaana baitu, abo n'abaana b'omugyenzi. Waareeba after w'ecumu na tiine abaana barengyera ahari bataano, mbwenu omumaka boona nibakiga aha ishomero nibashoma kwonka nibareeba ngu muzeeyi Kitabanyora baakikozire. Famire ya Baguma, kandi kitakiine famire ya Baguma akwataniise n'omukyara we Stella kandi mbwenu n'abaana baabo harimu boosi omukaika omwe. Victor, Ninko Kayinda, boona bari aha na Madeline senior teacher. Mutegyereze maama aije. Mutegyereze maama aije aba n'abahurayo omukoro ogu bariyo nibagurira mbwenu maama ku akuba atakiri haihi osanga omukazi akamubiika kandi ari haihi. Webare yoona omukureeba netambatambura. Webare Katwire n'omukyara waawe munyaanyazi-itwe webare munonga. Ah ataine enju biri yateekamu kante kwonka boona bari aha nibashendekyereza omugurusi waitu. Katamwenda family Katamwenda family gwe ni mukuru waitu still twakiire. Chairman LC1 rora movement oku emukozire rora ngu ekintu kiri gye. Webare John. John omukureeba ogu n'omubaagi w'amaani international mubaagi. Mbwenu ogwo omurimo and we need one person to represent you akakwata ekimuri ekyo akakibateeraho. Murondemu omuntu omwe imwe mwemerere omukutu gubakwate mwanyerera tihaine arabashare orifoomu ariteekwa omu buteeka mwebare kwonka emyaka igana he deserves this. Thank you so much. Rev. Father nanagambye ati ekintu ekyo nayenda oku mukuhurira obu yakuba mukuru w'ekyanga ekintu kirigye kurungi munonga aine ekimuri ekyo nanyenda oreebe aha kyebembirwe senior teacher Macklin kandi secondary teacher amaze kwega kushanga ari aha boona bari aha tihaine atashomire degrees nizo zetoroire esanduuki egi. Mukama abateere omugisha. In a special way, grandsons and daughters babaguma, abaijukuru babaguma, baijukuru babaguma, muri abarimu abaana ba Maaki, muri abarimu abaana ba Bosi. Okay, bakolekitinga obwe bwakitereeza eki. Batabani ba Baguma na bahara ba Baguma. Baijukuru b'omugyenzi in a special way, that's why I put that word. Bosi ka nkwakiire, ekimuri ekyo mukikwase bosi. N'omukyara we abo ni family ya Baguma kandi nabo bagira ngu ekimuri kyabo eki bateeka aha shanduukye ya ishenkuru waabo. Baijukuru, sons and daughters of late sisters. When I'm talking of the late sisters, abo n'abaana abakweta muzeeyi Nyakoremi. Abaana abakweta muzeeyi Nyakoremi aboojo n'abaishiki. Niinyenda kubashaba naimwe mwije kuteekaho ekimuri kyanyu. Abakweta muzeeyi Orovingo Kitabanyoro Nyakoremi. Aboojo n'abaishiki mwije muteekeho ekimuri kyanyu. Automatically nakigamba gye waaba nomanya ngu okwebembera orwego gyete Nyakoremi. Ya nibaabo nibaabo nibasiibura nyina niwaabo ondiijo ariyo. Mbwenu mugume mwetoorore esanduukye bariya babakwate. Ekyo kyaba nikirikayo Niinyenda kwakiira abaana boona ab'okumweta Ishento, abaana famire Mbimanya, famire Binyansi Mpora, famire Mashenya, egyo tiimu yoona ab'okumanya ngu nibeeta Muzeeyi Kitabanyoro Shwento Tatento. Omuntu twizire omu twena kwonka mbwenu nkashaba abo babe nibo babanza kwija first. Harimu famire ya Mpora, harimu famire ya Adriano. Mbashabe kwakiira ekigure ekyo. Mwebare kandi mwakikora kurungi munonga kureeba oku oruganda rukiri. Family ya Bora Mutegasi family, family ya Bora twine na beine sho na banyaanya.